pose le chapeau plus grand. C'est pas fourni, hein, parce que moi, avec ce que t'as entre les cuisses, franchement, j'aurais pas une grande gueule comme tu l'as. Hein. J'ai des couilles et une pénis entre les cuisses, après je vois pas qu'est-ce que je peux avoir d'autre. Hein. Ouais, mais bon, là, sans tes couilles, elles vont pas te servir à grand-chose, moi, je te le dis. Vas-y. On va faire un peu de gym ensemble, on va faire un peu de gym, t'inquiète. Tu vas voir ce qu'on va vouloir de toi. De la gym. Ouais, de la gym, ouais. Ouais, t'as tout compris, ouais. Ouais, ouais, fais gaffe, je pourrais te noyer. Bon, stop. Stop. Allez, vas-y, arrête-toi. Dommage, je connais même pas ce Justin Bieber. Ah, c'est dommage. Quelle musique tu connais que tu pourrais chanter? Alors, au Mexique, on a El Stupido Casqueto. Je vais t'expliquer juste deux secondes. Si tu me chantes une chanson avec un gros mot, quoi que ce soit, oui, c'est ton exécution tout de suite. Tu vas être une star, tu vas pouvoir avoir le droit de chanter en étant braqué avec des armes devant la plage. Je t'explique pas le buzz qu'on va faire. Ah bah oui, tu m'étonnes, tu vas mettre ça sur YouTube? Ouais, je vais mettre ça sur YouTube, ouais. Ah, cool. Et surtout, la chanson est assez longue. Non mais, est-ce que tu te rappelles au moment du refrain qui faisait Mexico, Mexico, tout au soleil qui chante, le temps paraît trop court pour goûter au bonheur de chaque jour. Mexico, tes femmes sont ardentes, et tu seras toujours paradis des cœurs et de l'amour. Une aventure sous le soleil de Mexico, ça dure à peine une semaine, mais quel cassandro. Le premier soir, on se promène, on danse à tendre boléro. Le deuxième, on déchaîne, plus rien ne nous freine. On part au galop, on oublie tout, sous le beau ciel de Mexico. On devient fou, on sent des rythmes tropicaux. Si vous avez un jour à veine de pouvoir prendre le bateau, allez goûter une semaine à l'aventure mexicaine, au soleil des Mexico. Et voilà, c'est une chanson. Bon, désolé pour toi, c'était à chier. Je peux te le dire, il chante bien. Brigitte Bardot, je sais pas si tu connais. Ah, vas-y, ça m'intéresse. J'ai envie de voir comment tu peux massacrer. Par contre, je me balade un peu sur la plage, que si c'est un clip, tu vois, faut que ce soit un peu stylé quand même. Oui, je veux te voir danser, hein. J'ai abandonné, coquillage et crustacé, qui l'eût cru déplorer la perte de l'été, qui depuis s'en est en allé. On a rangé les vacances dans des valises en carton, et se brise triste comme on pense à la saison. Du soleil et des chansons. Pourtant, je sais bien, l'année prochaine, tout refleurira, nous reviendrons. Mais en attendant, je suis en peine de quitter la mer et ma maison. Le Mistral va s'habiter à courir sans les voyer, laisser dans ma chevelure ébouriffée. Qui va le plus me manquer, le soleil, mon grand copain, ne me brûlera que de loin. Croyant que nous sommes ensemble un peu fâchés d'être tous séparés, le train m'emmènera vers Ton, retrouver la ville sous la pluie, mon chagrin ne sera plus personne, je regarderai comme un ami, mais au premier jour d'été, tous les ennuis oubliés, nous reviendrons faire la fête aux crustacés. De la plage ensoleillée, de la plage ensoleillée, de la plage ensoleillée. Mazel tov, mon casse des verres, c'est le mariage. Fini. Bien joué. C'était beau, c'était magnifique. Voilà. Donc, prépare-toi à faire l'hymne mexicain. D'accord. Et je l'attends. Je vous le traduis en français un peu que vous compreniez, hein, parce que sinon ça serait difficile pour vous. Bon, allez, c'est fait ton plaisir. Allez, c'est parti. On te laisse ce doute. Mexicain, au cri de guerre,
Préparez l'acier et le destrier. Que tremblant ses contre-terre au son rugissant du canon. Et que tremblant ses contre-terre au son du canon. Marc ou patrie, tes tempes d'olive de la paix, l'archange divin que dans le ciel, ton éternel destin par le doigt de Dieu écrit. Mais si ose un étranger ennemi profaner du pied du sol, pense aux patrie, chéri que le ciel, un soldat. Et vous avez vu ces buanes quand il a accroupi, les gars? Oui, oui. Guerre, guerre sans trêve à celui qui tente de la patrie. Souiller le terrain n'est pas très plein, ça doit être ça. Guerre, guerre, les bannières. Et vous avez vu, les gars, c'est pas très net tout ça. C'est pas très net tout ça. Bon, par contre, ça commence à me faire chier de chanter, donc je vais arrêter parce qu'après, là, je connais pas. Bon, ok, messieurs, allez. Préparer les véhicules.